Маршалла ду, хьоме телехьовсархой. «Генара аз» программан географи шоре лоьлла. Тахана вайца къамел ден верг Ахматов Мовсар ву, Ингалс пачхьалкхан лаккхарчу тӀегӀанан лораболх беш волу. Вайн синкъоме дукха мухӀажаралла динчу нохчийн дахар, Ӏер, тарбалар муха ду техьа аьлла Ингалс пачхьалкхехь. Мовсар, хьо марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда, Раиса. ЧӀогӀа хазахетий хьан тхоьца зӀене вала хан карорна, хууш ма-хиллара, хьан хан жигара хьийзачу дахаре юкъе ву, хьо лор ву, тӀаккха лоьран гӀуллакх кӀира хьалха, бутт хьалха дуьйна шен дӀа а язвелла хӀума ца хилча, аьтту боцуш хьал ду-кх иза. Цу тӀехула хьо ца вевзачарна тхуна-м вевзара хьо, 2020-гӀа шо вай махка а, махкал арахьа а, дуьнен чу ун деанчу заманчохь дуьйна вайна юкъахь гергарло а ду. Дала и лазар вайн гена доккху, тхуна вевзара махкахошна а, вай махкал арахьа болчарна а хьо вовзийча хьайх лаций дийцахь. Дела реза хуьлда, Раиса. Суна боккха юьхькӀам бу, иштта вай нохчийн мотт буьйцуш, вай нохчийн матте сий деш программа, хьо, Раиса, иштта зӀене яьлла, Дела реза хуьлда со кхайкхарна, со вовзийтар, сан цӀе Мовсар Ахматов ю. Со Илсхан-Юртара ву цӀера. 1997 шарахь, иштта дешар хьокъехь, цӀера аравалар нисделла, хӀетахь дуьйна дӀа иштта хьашт-хӀотта цӀа воьдуш, хьан вогӀуш, кху Ингалс пачхьалкх, кху пачхьалкхашкахь Шотланди, Ингалс, тӀаккха кхин гонда цхьацца гӀайреш тӀехь иштта лор-болх беш хьан вогӀуш ву со хӀинццалц. Дела къинхетам бу, хьан дагахь дара, оцу тайпа географи олу, и яьржина хилар, нохчий баьржина хилар. ТӀаккха хьайн дешарх долуш дерг алахь, Нохчийчохь дуьйна дӀаволавелла вара хьо деша, я кхин йолу Россин декъашхахь йолуш йолчу гӀаланашкара дуьйна дара, оцу Ингалс махка хьо кхачар хьайн рицкъан агӀо йийцахь тхоьга. И муха ду, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Хамбиев Ӏумарий царний лазийначу нахана ах 50% бахархой, 50% вуьшта лазийна нах, оьрсий тӀехь лазийна болу цигахь. Царна гӀуллакхаш деш госпиталехь болх беш, иштта хьадаьхкинера вай дуьххьара. И оьрсашца царний дов даьллачу хенахь, и дӀадерзалц тӀаккха, и дӀадирзинчул тӀаьхьа. Иштта рицкъаш хилла, Литва пачхьалкхе мединститут, университет деша ваха аьтту хилира сан. ТӀаккха церан мотт Ӏамийна, литовский, чӀогӀа шира, инзаре хаза а мотт бу иза. Церан маттахь чекхъяьккхина, цигахь оьрсийн лор, хирург олий цунах, и дешар дӀахӀоьттинера. Рицкъаш хилла, делахь кхин а гена валур ма вара аьлла, Ингалсе хьавеана, кхузахь и ша дерг дешар юха а деш, хӀокхуьнан паччахь колледж ю лоьрийн, иза юкъа вахар аьтту белира сан масех шо хьалха. ХӀетахь дуьйна дӀа, хӀокхарна юккъехь иштта белхаш беш хьан вогӀуш ву со. Доцца аьлча, иштта хир ду-кх иза. Ингалс махкахь волу мел хан ю хьо? Дера, 45 шо хан ю со кхузахь волу. ХӀинца хьайн агӀонехьа, белхан агӀонехьа олу-кх, нохчий уллехь гергахь цхьа нохчий буй хьуна? Вай къомах волу стаг вуй хьуна, цаьрца гергарло леладар, балхахь воцчу юкъанна зӀе лаца аьтту, юца аьтту хуьлуй шу? И чӀогӀа дика хаттар ду ахь динарг, Раиса, баркалла. Вайнехан нах, нохчи верг, гӀалгӀа верг вай дукха. Вайна ма лаьара, уллехь бац, хӀетте генахь, яккхий шахьаршкахь нах бу. Вай зӀе хьовзайой, меттиг баьлча хан дистхуьлий, керланаш дуьйций, вай маттахь къамелаш до вай. Наггахь диканна а, вонна а цу вовшахкхетар нисделча, шен аьтту берг цига воьду, амма цхьаъ тӀедеача, чӀогӀа вовшийн гӀуллакхе дика хьовсу вай нах хӀокхахь. Европехь иштта ду аьлла хета суна, цигахь дерг ма-дарра ца хаьа. Цхьа дика вай нах массанхьа а бу-кх, дикачехь шен белхаш беш, шен дешар тӀехь тӀекхиамаш беш, дика чекхдовлуш, хьалхара меттигаш бохуш, вайна чӀогӀа хазахета вайнехан стаг иштта чекхваьлча, хӀунда аьлча вай адам и долу дера. Иштта позитивный агӀо го суна-м иза. Мовсар, хӀинца хьоьга ладоьгӀуш Ӏа со, цхьа наггахь бен оьрсийн дош юкъахоссар доцуш, хӀинца ахь Ишколера хьо ваьллачул тӀаьхьа, Литва или ахь тӀаккха кхидӀа ингалс, къаьхьа де ду-кх хӀинца хьуна, тӀеӀаткъам бен долуш долу меттанаш дуй оцара. Хьайн къоман мотт ца бицийна-кх ахь, цунна хӀун бахьана ду хета хьуна? Суна даимна синкъоме хилла меттанаш. Цу Литва ваханчу хенахь, литовский Ӏамочу хенахь, цара оьрсийн дош юкъа ца далош, чӀогӀа шера бийцира шайн мотт. ХӀетте советский Ӏедал куьйга юкъахь шаьш Ӏийнашнехь. Юха латин мотт Ӏамий, ингалс Ӏамий. ТӀаккха массо а метте цхьа хазаллаш гуш, амма вай ненан мотт, вай нохчийн мотт санна, цхьа вай долу дош, вай маттахь, со балха тӀехь вистхилча, цхьа дош ца кхета уьш, уьццул шира а хаза бу вай мотт. И мотт вай Ӏер-дахаран юкъахь уггар доккха маьӀнех, уггар доккха дакъа ду. Кхин меттанаш Ӏамор дика ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча кхечу меттанашкахь тӀекарлонаш йичи вайн керла адамаш дуьйцу, культура юьйцу, диканиг хьаэца меттиг болу. Амма уггар коьртаниг шен ненан мотт хаар ду. Цо вай къоман шатайпалла гучуйоккху хьуна. Хьо мила ву хьагойту, хьан бух мила бу. Иза хьо миччахь валахь, хьо Америкехь валахь, Европехь валахь, суна чӀогӀа коьрта ду аьлла хета иза. Дуккха кегий нах бу вай нохчийн мотт Ӏамо лууш, ца Ӏамалуш, хӀунда аьлча царна оьрсийн мотт ца хаьа дела. И дошалгаш шайга нохчий, оьрсий, оьрсий, нохчий маттахь йолу дела. ХӀетте жима кегий болчу хенахь, мелла кегий болчу хенахь дуьйна дӀа берашна ненан мотт Ӏамийча, цхьа бен барам боцуш боккха пайда хета суна цунах. Цунах деш ву-кх со. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, хьайн ненан мотт вай къоман шатайпалла билгало ю-кх, identity олу вара, идентичность билгало ю иза. Цунах вай девлча, тӀаккха вай къомах ву ала хала хир долуш. Иштта хуьлу. Цундела аренца вай цӀахь болчеран санна, и буьйцуш хӀора дийнахь калла баккха аьтту бац тӀаккха, и бицлахь, и бицбаларна кхоьруш, керла баккха гӀерташ хьалийла. Иштта ларбина бохуш Ӏаш ву, вай дистхилли, Билал Саидов ву моьтту суна, цо аьллера-кх иза. Хьайн ненан мотт ца хаар, хьайн кхерч ца ларар ду хьуна, хьайн кхерч ца ларар, маьттаза вахар ду олу. Даимна и дагадогӀу суна и дешнаш. Со теш ву уггар коьртаниг, массо а меттанашал уггар хьалха хаа безаш берг шен ненан мотт буй. Бакъ ду-кх иза. ТӀаккха шуьга-м Ӏалашбелла иза, цигахь дуьнен чу девлла долуш берашна хӀун до аша, цхьа шайлахь цхьа ишкола кхоьллина, и хӀума ларлой шуьга? Цхьа клуб кхоьллина олий иза? Иза инзаре хала ду аьлла хета суна аренца болчу нохчашна. Амма ахь кхеран Ӏилманхошка хаьттича, кхара хӀун боху, шайн чохь шайн ненан мотт бийца, аренца цхьа бераш арара мотт Ӏамор бу шуна, ингалс балахь, франци балахь, хӀин балахь. И боху кхара, хӀунда аьлча шиъ-кхоъ мотт хууш хилча дика хуьлу, шолгӀа делахь, хӀусамаш царна хьашт цӀа бахча, ден-нене, ден-дега, баккхийчу нахе бийца нохчийн мотт хуур бу царна. И лар бан гӀерташ бу шорта нах, амма чӀогӀа хала ду иза. И уггар коьртаниг, и лар бан хьажар хьайга мел далуш дерг дара. Ахь чохь дас-нанас нохчийн мотт бен ца бийцичхьана, юха берашка а бийца гӀоьртичхьана, нохчех олуш, и кхеран маттахь олуш хӀума дичхьана, иза, хӀара аьлла, проблема ю аьлла ца хета суна, цуьнан шорта и дӀаяккха агӀонаш ю. Дала мукъ, Дала мукъ. Коьртаниг ден-ненан лаамехь ду-кх и хӀума. Миччахьа валахь, ден-ненан лаам бу, мотт Ӏамо, и буьсур ду аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинца карарчу хенан царний, аса хьайн лоьре агӀо, нохчийн матте, хӀинца цӀераш ала-кх вай, хӀинца селхана карийна суна хьоста. Чу тесина интернет агӀонехь. Нохчийн маттахь цамгаре мел йолуш йолу цӀераш, дагар, йовхарш бохуш, иштта шайн и хӀун ду оьрсийн маттахь гочдеш, сехьа а йоккхуш. Цунна новкъа хир ду моьттуш, юха цкъа элира-кх ахьа и, я YouTube агӀо хийла, я Telegram агӀо хийла, я Instagram агӀо хийла, хьайн лаам бара аьлла, цамгаре агӀонаш йийцаре еш. ХӀунда аьлча дукхахболчу баккхийчарна оьрсийн мотт ца хаьа, нохчийн маттахь аьлча, оцу меттан токхал гайта лаьара хьайна аьлла. Иза дика лаам бу, иза стенна тӀе дагадеана дара хьуна, цунах лаций дийцахь. И хӀун ду аьлча, хӀинца пациенташ олу-кх цомгуш стаге, хьайн къоме, хьайн ненан маттахь и могушаллин агӀо дӀаюьйцуш хилча, церан лазар тӀаьхьа кхин дуккха а аьтту болу, хьан нийсаниг диагноз хӀотто аьтту болу, а цуьнгаш верг кхета а кхета, ахь адми хьайн ненан маттахь, и кхин уггар цунна хууш болу маттахь ахь дӀадийча. ХӀинца сан жамаӀат ду, ица тайп-тайпана лазаршах лаьцна, вай маттахь, тӀаккха кхеран ингалс маттахь, иштта, дӀа а еш, видеош яха а йохуш сайн меттиг ма-баьллинехь, иштта чу яхка. Къаьсттина и мотт ца хуучарна пайденна хир ю, и мотт хуучарна хир ю, хӀунда аьлча хьажа-хьожа шайн карладаккха йиш хир ю церан. ТӀаккха бухахь а дошалг санна цхьа хӀума а яздина, тайп-тайпана цӀераш ю, уьш оьрсийн маттахь гочдеш муха хуьлу, ингалс маттахь муха хуьлу ахь дича, иштта, тӀаккха пайденна хир бу аьлла, дагадеанера суна иза. ХӀинца ойла еш Ӏа со, хьайн белхан коьрта агӀор дӀакхехьна ца Ӏаш, оцу маттана гӀортор хила гӀерта хьо, хьайн агӀор хьан олу иза. ХӀинца хьехархочо шен агӀо, лоьро шен агӀо, машенаш тӀе виллинчо шен агӀо, ахархочо шен агӀо хилча, мел термера гӀо дац иза, маттана лоцуш дерг. ХӀораммо шен-шен тӀедиллина декхар ду иза дӀакхехьча. Цунна тӀедоьгӀна хаттар дийр дара ас хьоьга, Мовсар. Мел коьрта ду аьлла хета хьуна къам ша селадалар, муьлхха а жимах вуй вайх волуш волу, цунна деша лаар, оцу дешарна дукха йолуш шен хан дӀаялар, цхьа собаре дац вай, сих аьтту, сих таро, сих кхане бохуш долчо, цхьана дийнахь могушалла эшначул тӀаьхьа, тӀаккха дешна велар олий, дага тосийта, хьанна а тосуьйтуш ду и дешна воцчун, муьлххачунна а. Цунах лаций дийцахь, мел коьрта ду аьлла хета хьуна вай къомах болу кегийрхой дешна хилар. Хьайна беана юьхькӀам алахь цунна. Дешар иза вай тӀейогӀу хан ю. Массо а хӀума, интеллигенц олу цунах, и компьютерш, и роботш, и цара дӀаоьцуш ю адамашкара. ХӀинца цхьайолу киношка хьаьжча вайна гуш ду иза. Уггар коьртаниг хӀокху дуьненахь тӀейогӀучу ханна дешар ду. ТӀаккха вай цхьаболчарна моьтту и школехь дика ца дешча, ша университет яккхалур яц, институте ваха хала хир ду. Суна сайн дахарехь Ӏамаг хӀун ду, хьуна лиъчахьана хьоьга адаме далур доцуш хӀума дан дуй те аьлла, массо а хӀума далуш ду, къа ягчахьана. Дешаро кхин хӀун гойту хьуна аьлча, хьайн гондахь болчара аьтту бар, хьайн аьтту бар, хьайн могуш адамашна пайдехь тӀаьхьакхавалар хила ца Ӏаш, нийсо харцо гойту цо. Цо хӀун до? Иза нийсо харцо гайтаро, цхьа адам ледеш, цхьа идеологи юьйцуш, важа дуьйцуш, адамаш гондахь бевзаш, царна леба хала хуьлу уьш, хӀунда аьлча царна хаьа цӀесеза мичахь ду, нийсо мичахь ю, харцо мичахь ю, и массо а меттахь нийсо харцо цхьаъ ю. Тешаме хиларе, иштта хиларе, лараме, массо а динашкахь, массо а культурашкахь хьатар йохуш ю вай гӀиллакхаш, дуккха шира хаза гӀиллакхаш ду вай. ХӀетте, ахь хаттарна юханехьа тӀевогӀуш хилча, уггар дика инвестици, тӀаьхьара чкъуран уггар дика ахча охьадуьллуш долу хӀума суна дешар санна цхьа а ца хета, берашна, е жайнаш Ӏамадора ахь царна, е пианино Ӏамабора ахь, е моттанаш Ӏамабора цара, церан даим, церан хьекъал даимна болх беш, церан корта болх беш хуьлу, и болх алсам мел бо, уьш церан хӀуманна тӀекхачар алсам хуьлу. Сан дог-ойла иштта ду кхин цунах лаьцна. ХӀинца къона дай-наний, хьуна ма-хаъара, оха шина тӀам юккъехь хьалакхиъна бераш ду, хӀинца долуш долу да-нана дуй иза. Церан ма-хетта дешар, и хӀу цу хӀуманна тӀехь аьтто ца хилла. ХӀинца церан доьзалш кхиъна, ур-атталла ишколехь елла йолуш йолу цӀахь бен беш болу болх буй, и белчий и бан а ца хууш хьалахӀоьттина-кх. Карарчу хенахь долуш дерг ду-кх иза. Иштта-м ду, ас цхьа масал далор ду. Вай-м хӀокху пачхьалкхашка, Европе, кхуза дукха хан яц кхаьчча, масийтта бӀаьннаш шерашкахь хьалха дуьйна дӀа кху пачхьалкхе, вай импери йолуш хан дуьйна хьаоьхуш, Инди пачхьалкхера, Пакистанера, Африки континентера дукха нах яха, церан хьабогӀучу хенахь, церан жамӀ хӀун хилла? Вай-м деша а хӀума, вай-м тӀаьхьа дара, вайна хӀума а ца хаьа, вай берашка дешийчхьана бохуш шаьш, цара шайн тӀедогӀуш чкъурана тӀететтина иза. ХӀинца хьалаца дуккха лоьраш бу суна, пхи-ялх адам чохь уггар гена болу и паччахьийн колледж юкъе а бохуш, лоьраш болуш, Ӏедало луш долу алапа тӀехь хьалакхиа болу хӀусамашкахь. И вай аьтто бацахь, и тӀедогӀу чкъуран аьтто бан йиш ю вай, йиш ю бохург ду, бахьанаш лело. И лелийчхьана, ас ма-аллара, дукха хӀума вай къахьегчхьана, и далуш ду вайга. Мовсар, хӀинца дуккха йолчу интернет агӀонехь гойтуш дара-кх цигахь Англи паччахь шен хӀусамненаца хурманаш чу а ерзош, гуттар марха даста цхьа кечо еш. Цо хӀун гойту, бусулба нахе церан дог-ойла дикачу агӀор, маьрша церан хилар. Хьайна гучу суьртехь муха хета хьуна цигара хьал бусулба нахе? Иза дика дара хьахийна, чӀогӀа дукха адамийн, дукха вайнехан, бусулба нехан дог хьостуш программа яра и цара йинарг. Хаза гӀиллакх дара хӀоттийна. Суна цхьа 10 шо хьалха цхьа воккха стаг олуш хезира, иштта и хӀинца волу паччахь Чарльз чӀогӀа бусулба дин тӀера ву иза, чӀогӀа бусулба дин дукха дезаш ву иза олуш. ХӀетахь паччахь вацара, хӀинца паччахь хӀоттийна, цо хьагайтина иза. И цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусулба балахь, керста балахь, хӀуъа динах адамаш далахь, вовшийн ларам гойтуш, вовшийн критика эр ду-кх цунах, и критика ца еш, цхьаьний бертахь баьхча, дика хир дара аьлла, и гойту цо. Цул совнах цо хӀун гойту, и суна хьахетарехь, и гулам, иза гӀишло чу, и паччахьийн гӀишло ю иза, цкъа а керста нах даздеш, е жуьгташ даздеш, цара кхайкхина а бац, бусулбанаш дуьххьара кхайкхина цара. ТӀаккха иза цо дукха пайда ло вайна, хӀунда аьлча иштта шортта маьждигаш ду кхузахь, йоккха госпиталь, дарбан цӀено чу вахча, масийтта ламаздан чу хуьлу, хьайн бусулбачеран шай хуьлу, вукхеран шай хуьлу, хьан чу ван ламаз деш, ламаз дичхьана, хьайн тап аьлла. Иштта бертахь Ӏийча, уггар коьртаниг и ду аьлла, и гойту-кх цо. Вовшийн ларам, къаьсттина бусулба нахана ларам, хӀунда аьлча бусулба нахана дуьхьал дуккха адамаш ду Европехь, и дова, и питана, и дӀадаккха юкъара вай цхьаъ ду гойтуш ву-кх иза. Мовсар, хӀинца хьоьга лулахоша, белхан накъосташа хьо муьлхачу къомах ву аьлла хиъча, цхьа синкъоме хуьлий царна, и хӀун къам ду техьа, хӀун Ӏадаташ ду техьа церан олий? Хаттар дой цара хьоьга? Хазниг хӀун ду, соьца балха тӀехь соьх кхетча, со цӀера Нохчийчуьра ву аьлча, тӀаккха ас хотту цаьрга, цецбевлла ца гича, Нохчийчу мичахь ю хаьий шуна, чечен олий. Дера хаьа олий, массарна боху санна евзаш хуьлу, и ца евзаш меттиг вай ца девзаш нах суна аьтта га а ца го. ТӀаккха Ӏарбоша цара хаьттича, чечен аьлча, шишани аьлча, царна иштта девза вай. ХӀетахь вай дов долчу хенахь, вай цӀахь иштта дӀадуьйцучу керланашкахь, иштта хирг хир ду-кх царна. Къаьсттина шотландцашна чӀогӀа дукха деза вай. Цара бала хьегна вай санна истори чӀогӀа хала хилла церан. Ас даха наггахь нохчийн маттахь вистхуьлий цаьрга. Цхьа а дош кхийтирий шу аьлча, ца кхийтира шаьш олу. Нохчийн маттахь шайга вистхилча, оьрсийн дош ца лелош. ТӀаккха ларам алсам хуьлу кхеран, хьо кхечу къомах хилча, хӀунда аьлча царна хаьа, шайн культура хила ца Ӏаш, кхин хьуна мотт хаьий, хьан кхин культура юй хьуна тӀехь. Мухь далахь цхьа акха адамаш ду-кх уьш олий, ца къаьхка-кх уьш хьох. Дика ду хьуна гӀоьнна карара хьелаш хилар. О, дера ца. ХӀара хьелаш хилар, вай ваьш муьлш ду, ас даима олуш ду, Мовсар. ХӀинца нохчех лаьцна вай гӀиллакхий, оьздангаллий, ламастий хӀума дӀадовзийча, тахана соьл баккхийнаш, самогӀаре берш, интернет, компьютер хӀуш ца йовзарх, тӀаьхьа тӀебогӀуш волу кегийрхошна чӀогӀа ма хаьий, и хӀара йоьдуш йолу хан эрна ца йохуьйтуш, хӀо телефон чу тосуш долу хӀума дуй, хьайн къомах долуш дерг, ницкъ ма-кхоччу диканиг дӀадовзийча, хазниг дӀадовзийча, хӀинца ахь боху ингалс цец ца бовла, вай мичахь мукъане хаьий шуна аьлла хаьттича, хаьа, нохчий бу-кх иза, и дӀаэхьар бахьана долуш ма дай, цхьана дикачу наха вай дӀадовзийтар бахьана долуш, керста хили, бусалба хили, вайн башхалла вац. Делахь тӀебогӀуш болчу вай, тӀекхуьуш болчу вай кегийрхошка хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь, хӀун эр дара ахь цаьрга? Ас цаьрга иза эр дара, шайн ненан мотт ларбе, шайн дешар тӀе гӀерта, жайнаш деша, классик хуьлийла, хӀуъа хуьлийла иза. Шайн мотт Ӏамош лаьтташехь, кхин меттанаш Ӏамаде, шайн хьекъал дӀадиллина дита, хӀуъа культурехь, хӀуъа къомехь цхьаъ далахь, цхьа дика доцуш дац, массо а къоман шайн цхьа дика, цхьа хазалла, цхьа истори ю. ТӀаккха вай тайп-тайпана динаш далахь, вай цара дӀакъасто ца деза, вай вовшах тоха деза. Вай нохчийн гӀиллакхаш хьо мичча кхаьччи, хӀинца ас тидам бина гу ду, пачхьалкхе веача, лела хаа деза. А вай нохчашна чӀогӀа аьтта ду, масала, кху ингалс пачхьалкхехь. Хьо ма варра дӀалелчхьана, массарна дукха веза кхузахь, хӀунда аьлча вай лелар массо а къамо тӀелоцуш, чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, ларам гойтуш лелар ду вай. Шайн деша а деша, шайн мелла, шайн мотт ларбан хьажа, шайн дешнаш ца хаахь, эхь дац, метта чохь, Google чохь, интернет чохь хуьлу уьш. Ас и доцийна ца хууш дерг цхьаьнга хотту, ас язйой цунна жоп ло. ЦӀера дара-кх ас. Шаьш дерг шу хилчхьана, деша дешчхьана, мотт ларбичхьана, о дуьнен чохь массо а меттехь неӀарш вайна хьайиллина ю-кх. Бакъ ду-кх хьа иза. Хьо керстал цӀахь хиллий? Со дӀадаханчуьра мангал баттахь цӀа веана, цхьа ши кӀира даьккхина хьавеара, чӀогӀа самукъаделира, хӀинца да ма валахь. ХӀинца кеста меттиг ма баьллина гӀур ву ахьа ма-аллара, кхузахь дӀасаволуш хӀорш масийтта бутт хьалха ала аьлла, балха тӀехь планаш хӀитто езаш массо а хӀуманна шайца хан дӀа а хӀоттайой, деш бохург нах хӀокхахь шайн баьӀнашкахь, шерашкахь дуьйна дан, хӀинца да ма валахь. ХӀинца йоху, йоху хьал интернет чохь, иштта дукха интернет хир ю хьан иза, гой хьуна хӀора гӀала денъялар, тӀаккха мохк денбалар, цунах хӀун аьлла хета хьуна? Дог айалой хьан иштта хаза мохк байча? Дела айало, дог айало, тӀаккха хаза адамаш, хаза кечделла, со дукха лелира гӀала юккъахь, тӀаккха базаршкахула, тӀаккха адамаш лелаш долу меттиг ю цигаш. ТӀаккха церан юкъаметтиг, вайн некъаш, инзаре дог айало, тӀаккха хаза а хуьлу. Аса-м ингалс мотт бийчи, шайга со нохчи вац моьттучара чӀогӀа хаза хилар соьца бистхуьлуш, хьале ма хаза гӀирт долуш бу-кх вай нохчи бара, иштта дог айделла. Хах аьлла, резилиенс олу цунна юханехь, дегӀан ницкъ беана, юха цхьа юьйлина, телефон санна, гӀачӀа ницкъ беана, юха хьавеарах со кхуза пачхьалкхе. Дала хьан дог ма лаьттара, цӀа ван пурба а хийла хьуна, йиш хийла хьуна, чӀогӀа хазахийтина ма сан хьан тхоь зӀене вала, хан карарна, хьуна ма хаьа, жигара хан ю хӀара, цундела хьо дукха хьевийр вац оха. Дела реза хийла хьуна, Дала аьтту бойла шу, Дала могуш-маьрша елдойла шу. Дела реза шуна а хилийла, вайн массарна а чӀогӀа хазахийти, аша хьакхайкхина, Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканна гӀуш вохийла. Амин, Дела реза хила.